Земные Создателем перстен быв, и плащаница, и гроб являет, иже в Тебе слове таинство, благообразный во совете, в Тебе росшем на свет, образуя Тебе велелепно новотворящий громя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, смертию и смертным погребением тленное прелагающий, нетленно твориши бо, боголепно без мертвеца творя приятие, плоть бо Твоя, истления не виде, Владыко, ниже душа Твоя в аде сранолепно оставлена бысть. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, из небрачныя прошедый прободену ребра, Содителю мой, из нея содел еси обновление именно, Адам быв уснул, паче естества сном естественным, и жизнь воздвигнул от сна и тления, яко всесильный. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Новотворивший земные Создателю перстен быв, и плащаница, и гроб являет, иже в Тебе слове таинство, благообразный во совете, в Тебе росшего свет, образуя Тебе велелепно новотворящий громя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Из небрачныя прошедый прободену ребра, Содителю мой, из нея содел еси обновление именно, Адам быв уснул, паче естества сном естественным, и жизнь воздвигнул от сна и тления, яко всесилен. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Биен был еси, но не разделился еси Слове, еже причастился еси плоти, аще бы разорися Твой храм во время страсти, но и так един бо бесть состав Божества и плоти Твоея, во обоих бо един еси Сын, Слово Божие, Бог и человек. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Человекоубийственно, но не богоубийственно бысть прегрешение Адама, аще бы и пострада Твоея плоти перстное существо, но Божество бесстрастно пребысть, тленное же Твое на нетление преложил еси, и нетленной жизни показал еси источник воскресения. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Царствуй так, но не вечно и над родом человеческим, Ты бо положися во гробе державне, живоначальныя длани смерти ключи разверз еси, и проповедовал еси от века тама спящим избавление неложное. Спасе мертвым первенец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Человекоубийственну, но не богоубийственну бысть прегрешении Адаму, аще бо и пострада твоея плоти перстное существо, но божество бесстрастно пребысть, тленное же твое на нетление приложил еси, и нетленной жизни показал еси источник воскресения, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Царствует ад, но не вечнует над родом человеческим, ты бо положися во гробе державне, живоначальной длани смерти ключи разверз еси, и проповедовал еси от века там воспящим избавление неложное, быв Спасе мертвым первенец. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳажәлар, Аԥсны иқәынхо, иахьа аиаша аҟаҵара адинхаҵаҩцәа иаԥылоит зегь раасҭа ихадоу аныҳәа амшаԥы. Адинхаҵаҩцәа 48 мшы ачгара ду иҵан, аҵыхәтәантәи абжьымшы зегь раасҭа иуӷоу, иџьбароу мчыбжьын. Ҳазааиуеит аныҳәа ԥшьа ду. Ихадоу аныҳәанӡа сааҭ бжак еиҵаны иаанхеит. Аҟәатәи акафедралтә ныхабааҿы аныҳәа мҩаԥысуеит. Ауаажәлар еизеит, ҳазшаз иахь рхы рханы, ргәы аартны иаԥыларц зегь раасҭа ихадоу аныҳәа. Зегь зымчу, жәҩан иҟоу ҳаб иахь ҳхы рханы ҳныҳәоит, ҳиҳәоит, ҳагәҭыхақәа иаҳҳәоит. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бездну заключивый, мир зрится, и смирныя плащаница двигся, во гробе полагается, яко смертный бессмертный. Жены же, приидоша помазати Его миром, плачущия и горько вопиющия. Се суббота есть преблагословенная, в ней же Христос уснув, воскреснет в тредневе. Содержа вся, на крест вознесся, и рыдает вся тварь, того видящая нагого висяща на древе. Солнце лучи скрыт, и звезды отложиша свет. Земля же со многим страхом поколебася, и море побеже, и камени распадеся, в гробе же многия отверзошася, и телеса восташа святых мужей. От низу станет, и иудеи советуют оклеветати Христово воскресение. Жены же взывают: сия суббота есть преблагословенная, в ней же Христос уснув, воскреснет в тредневе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Твои еси ад сердца приим, и язвенно накопием ребра, и возлетает огнем божественным веждеваем, во спасение нас поющих, Избавителю Боже, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Богат гроб себе бо приим, яко спяща Содетеля, жизни божественное сокровище показася, во спасение нас поющих, Избавителю Боже, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Законом умерших, яже во гробе положение, всех приемлет жизнь, и сего источника показует востание, во спасение нас поющих, Избавителю Боже, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Едино бяша, неразлучная, еже во аде и во гробе и в Эдеме, Божество Христова, с Отцем и Духом о спасении нас поющих, Избавителю Боже, благословен еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, законом умерших еже во гробе положение, всех приемлет жизни сего источника показует, востане во спасение нас поющих, Избавителю Боже, благословен еси, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едино Тяше, неразлучно еже в аде, во гробе Его едиме Божество Христово, с Отцем и Духом во спасение нас поющих, Избавителю Боже, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Разрушися пречистый храм, падших же совоставляет скинию. Адаму бо первому вторый же, вышних живый, сниде даже до адовых сокровищ. Егоже, отроцы, благословите, священницы, воспойте, люди, превозносите во все веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Христа дерзость ученикова Аримафея, же изряствует Иосиф, мертваго бо инагу зря, о себе Бога просит и погребает. Зовый, отроцы, благословите, священницы, воспойте, люди, превозносите во все веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! О чудес новых, о благости, о неизреченного терпения, воля Его под землею впечатлеется, иже вышне живый, яко рскец Бога клеветается. Егоже, отроцы, благословите, священницы, воспойте, люди, превозносите во все веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Христа дерзость ученикова Аримафея, же изряствует Иосиф, мертваго бо инагу зря, над всеми Бога просит, погребает. Зовый, отроцы, благословите, священницы, воспойте, люди, превозносите во все веки, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О чудес новых, о благости, о неизреченного терпения, воля Его под землею впечатлеется, иже вышне живый, яко рскец Бога клеветается. Егоже, отроцы, благословите, священницы, воспойте, люди, превозносите во все веки. ауахәама агәҭаны игылоуп Иисус Христос иҭоубыҭ, уи ахыхь аԥсыма ақәыршәуп. Аԥсыма, ауахәама ахәы, алтарь аҿы аҩнагалара аҵакыс иамоу Иисус Христос анышә иамадара ауп. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, страданием Твоим Рождестве, болезни, паче естества ублажися, безначальный Сыне, ныне же Тя, Боже мой, бездыханно зряще мертвый, оружием печали растерзается люте, но воскресни, когда возвеличишься. Слава Тебе, земля покрывается хотяща, но устрашается адовая вратница, одеянная вещи одетая, окровавленная Матери отмщение, враги бо крестом поразим, яко Бог, воскресну паки возвеличу Тя. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, да радуется тварь, да веселятся вси земнородни, враг бо пренисся ад, смерть же недосретает Адама, со Евы избавляя всеродно, и в третий день воскрес. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Земля покрывает мя хотяща, но устрашается адовой вратницы, одеянная вещи одеждой, окровавленная Матери отмщение, враги бо крестом поразим, яко Бог, воскресну паки возвеличу Тя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Да радуется тварь, да веселятся вси земнородни, враг бо пренисся ад, смерть же недосретает Адама, со Евой избавляя всеродно, и в третий день воскресну. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Уажәшьҭа иалагоит иҳақәиҭу Иисус Христос игылара амш аду азы амаҵура ақәнага. Ауахәама зегьы дәылҵуеит, ашәқәа дыркуеит, аџьар кны ауахәама иакәшоит. Уи аԥхьа аԥшьаҩы даԥхьеит Анцәа иныҳәа ԥхьыӡ «Жәҩан иҟоу ҳаб». Жәҩан иҟоу ҳаб, ицқьахааит ухьӡ, иааиааит уаҳра, иҟалааит угәаԥхара, хыхь ажәҩан аҟны еиԥш ҵаҟа адгьыл аҿгьы. Ача зда ҳхәарҭам, иҳаҭ ҳара иахьа, егьҳазныжь ҳара ҳуалқәа, ҳара ҳтәы зықәқәо ишырзынҳажьуа еиԥш. Ҳагьалоумгалан ҳара ацәыгьԥышәара, ҳагьацәнырха ҳара ацәгьара. Уара иутәуп аҳрагьы, амчгьы, адурагьы, аби аԥеи, аԥсыцқьеи, уажәгьы, наӡаӡагьы, ԥымкрыда. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о святых отцах наших, святейшем патриархе Кирилле, и всечестнем отце нашем Виссарионе, и всех отцах и братьях наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о благословении стране нашей, о всем воинстве, за тихое, безмятежное житие, пожелаем всем благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всех братьев, за всех христиан. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбив еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, слава Тебе, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, всех славных апостолов, всех святых, помилуй, спаси, всех благ и человеколюбец. Господи, помилуй, Кирие элейсон, и правды спасся. Ауаҩы изцәырҵыр ауеит азҵаара, ииашоума еснагь иҳақәиҭу аказы иҳәара ҳәа. Ҳиҳәоит ҳусқәа рзы, ҳиҳәоит амҩа ҳақәлома, уск ҳалагома, иара илаԥш ҳхызарц, аха иаҳҭои ҳара уи ацынхәрас ҳәа? Ҳазшаз иҭабуп ҳәа злаиаҳҳәо убри ауп, ҳныҳәозар, аныҳәарҭа ҭыԥқәа рҿы ауахәамаҿ ҳнеиуазар, убысҟан убри ала иҳақәиҭу иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Аныҳәарахь инеиуа, иара иныҳәарала иҳақәиҭу иҭабуп ҳәа иеиҳәоит. ажәлар зегьы ԥшуп, иазыԥшуп аныҳәа хада, минуҭқәак роуп иаанхаз, зегь раасҭа ихадоу, аиаша ҟаҵара адинхаҵаҩцәа рзы аныҳәа, аныҳәа лаша, амшаԥы. Амшаԥы аҽны Иоанн хьҿа иажәаҿы иҳәоит: ибеиоугьы, иӷаругьы зегьы шәеицгәырӷьала, зхы зызнымкылазгьы ари амш зегьы ҳаҭыр ақәышәҵа, ичгозгьы, имычгозгьы зегьы шәгәырӷьа иахьа ҳәа. Аныха абааҿы инеиз ацәашьқәа дыркуеит, ацәашьы алашарбага лашоит, илашоит иҳақәиҭу ҳамҩа ширлашо еиԥш. аџьа ркны аныҳәарҭа иакәшоит, ашәаны ирҳәоит: Христос аҿыхҩы, амаалықьцәа угылара ажәҩан аҿы ашәа азырҳәоит, ҳаргьы иҳаҭәашьа адгьыл аҿы гәыцқьала уара ухьӡ ардура. Аҟәатәи акафедралтә ныхабааҿы уаха иаҳбоит имаҷымкәа ахәыҷқәа шыҟоу. Уи даараӡа ихадоуп. Даараӡа ихадоуп анаӡеи абаӡеи рзы иӡаархаз ауахәамахь инаргалар, ҳазшаз иахь инаргалар. Убри ауп уи ҵакыс иамоу. Осторожно, здесь кирпич. Алиса, здесь кирпич. хотел, я два круга сделал, его не видел. Нет, на столбе нет. Аҟәатәи акафедралтә ныха абааҿы имҩаԥысуа аныҳәа даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иҳақәиҭу иҿаԥхьа зегьы еиԥшуп, зегьы еиҟароуп. Ашәаҳәацәа ишырҳәац ирҳәоит: Христос аҿыхҩы, амалықьцәа угылара ажәҩан аҿы ашәа азырҳәоит, ҳаргьы иҳаҭәашьа адгьыл аҿы гәыцқьала уара ухьӡ ардура. Миша, мои возьмёшь цветы, ладно, цветы, я? Семь штук. Ладно? Аҟәатәи акафедрал ныхабаа, асаркьалбжьы иаанаԥхьоит амаҵзурахьы иҳақәиҭу Иисус Христос игылара амш ду азы амаҵура ақәнагахьеит. Уажәы Аԥснытәи аиашахаҵара уахәама ахада Абба Сариан арафҟьагала ашә хынтә иԥшьоит. Еихшара зқәым, есқьынагьы, уажәгьы наӡаӡагьы, крадам. Анацәа адгылт иаӷацәа имӷьыжәжәааит, дыцқьоуп Анцәа, уажәгьы наӡаӡагьы уқәгылан. Алҩа шықәӡо еиԥш, иқәӡааит мчы ԥырхагас иҟоу зегьы. Убас Анцәа ила иҭахааит агәнаҳара зуа аҵабыргцәа рыгәы азҳаиҭан. Иҳақәиҭу иеишазы, иахьатәи амшазы, шәгәырӷьала шәгәы азҳаиҭан. Адулара имоу Аби Аԥеи Аԥсыцқьеи уажәгьы наӡаӡагьы уқәгылан. Уажәгьы наӡаӡагьы уқәгылан. Христос. Христос гу! Иаша! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос анести! Иаша! Христос ариаф! Христос воскресе из мертвых! Шәыдаҳныҳәалоит, ҳаҭыр зқәу ҳажәлар, аныҳәа, иԥшьоу аныҳәа ду, Христос дгылт, ииашаны дгылт. Ауахәама ашәқәа аартуп, ауаа зегьы ауахәама иҩналоит. Ҳара шьҭарнахыс иалагоит аныҳәара ду, аектиниа. Аԥшьаҩы ауахәама ахәахьы днеиуеит. Аҳ игәашәқәа аартуп. Иаартызаауеит амшаԥ ашьҭахь мчыбжьык, иара убасгьы амшаԥ ашьҭахь мчыбжьык ауахәама аҩнашәқәа зегьы аартызаауеит. Христос воскресе! Христос жив! Христос воскресе! Христос воскресе! Подождём свечу. Подождём свечу, чтобы она... Адырҩегьы, адырҩегьы, ҳаизаразны иҳақәиҭу иҿы ныҳәа. Уҳадгьыл ҿыц рыцҳашьа ҳагьеиқәчаҳара, Анцәа, уара улқәала. Ицқьаӡоу, хьаа змаӡам, иԥшьаӡоу, адура змоу, Анцәа дзыхшаз, наӡаӡа иҭыԥҳау Мариа, Ҳаҵкыс зегьы лыдкыланы, даҳгәалашәаны, дасу ҳхаҭақәагьы, аӡәи-аӡәигьы ҳаԥсҭазаара шеибагоу Анцәа Христос имаҳгап. Уара иутәуп азы аԥсҳарагьы ацәгьадурагьы, абиԥеи аԥсыцқьеи уажәгьы наӡаӡагьы қәыԥшрада. Возлюбленные православные христиане, можете подойти и взять благодатный огонь с Иерусалима. Вот наши прихожане, да, Вот они здесь. Вот привезли. Каждый год они привозят. В этом году, слава Богу, они успели. Аббас Ариан. Христос воскресе! Зыӡбахә ҳәаз амца. Христос воскресе! Есышықәса Иерусалимынтәи асабша ду аҽны инарыгӡо иҷыдоу аныҳәа аламҭалазы ҳазшаз иҭоубыҭ аҟынтәи иҭыҵуа агәырӷьамца аҟәырҷыха абраҟа Аԥсны иааргеит Аҟәатәи акафедралтә ныхабааҿы. Ари амца ҵакыс иамоуп ҳазшаз иҳақәиҭу Иисус Христос игылароуп. Паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Христос гылоуп! Христос воскрес! Христос анести! Христос дгылт, ииашан дгылт, иабантәиаауеи абри аԥсшәа ҳәара? Ақьырсиантә ҵасла амшаԥы аԥсшәа еибыҳәара убасҵәҟьоуп ишыҟоу. Христос дгылт, ииашан дгылт. Христос дгылт аҵакы уи апостолцәа ргәырӷьароуп иаанарԥшуа Христос дышгылаз анраҳа. Аҵас убас иҟоуп, ҩыџьа қьырсианцәа анеиқәшәалак, аиҵб иоуп раԥхьа изҳәо Христос дгылт ҳәа. Аиҳабы аҭак ииҭоит, ииашаны дгылт. Аԥшьаҩы дуԥылазар, иахәҭоуп аҳәара, Христос дгылт, усықәныҳәа, аԥшьаҩы. Аԥшьаҩы усҟан аҭак ҟаиҵоит, ииашаны дгылт, Анцәа дуқәныҳәоит ҳәа. Паки, паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Паки уаҩыбжа ибаҩыбажа, Анцәа адура узаҳҳәоит, Аби Аԥеи Аԥсыцқьеи уажәы наӡаӡагьы рыда. Христос гылт! Христос воскресе! Христос анести! Христос ариас! Паки, паки миру Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Христос воскрес! Христос гылт! Христос анест! но паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Будете же отца святых благословенна и предославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Давай ещё панораму. Христос воскресе! Христос бил! Христос анести! Христос воскресе! живот наш Христу Богу предадим. Яко благословится имя Твое, прославится Царство Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Величи, душа моя, воскресяй. Величи, душа моя, воскресшего тридневно от гроба, Христа Жизнодавца. и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми.